Pamiarsa, ngranjing ring tahun ajaran baru, rauh mangkin calon siswa akéh sané mautsaha ngruruh sekolah anyar. Punika taler majeng sisia pendidikan dasar utawi SD. PPDB ring jenjang SD negeri warsané mangkin pacang kakawitin ring pangawit Juni warsa 2023. PLT Sekretaris Disdikpora Denpasar Nyoman Suryawan maosang proses pendaftaran kamargiang ring sekolah suang-suang. PPDB SD negeri kadulurin antuk proses pendataan ngawit tanggal 5 kantos 10 Juni warsa 2023. Selanturnyané kamargiang proses pendaftaran ngawit tanggal 12 kantos 15 Juni antuk daring miwah luring. Wau kambasang pengumuman siswa sané matrima ring tanggal 19 Juni warsa 2023. Calon siswa sané katrima inucap patut nglaksanayang daftar ulang ring tanggal 20 kantos 22 Juni warsa 2023. Penerimaan siswa SD nganggén zonasi sakadi sané sampun katetapang olih Disdikpora Denpasar marupa petunjuk teknis. Lanturnyané sekolah mangda nglaporang asil seleksi calon peserta didik baru majeng Dinas Pendidikan, Kepemudaan dan Olahraga Kota Denpasar. Pinih ungkur kalih rahina sadurung jadwal pengumuman katugasang malih, seleksi calon peserta didik baru kelas 1 SD negeri nénten kadadosang ngamargiang tes membaca, menulis, berhitung utawi calistung. Asapunika taler anak saking keluarga tura miwah anak sasaran layanan inklusi patut katrima. Pamekas ring Kota Denpasar kauningin wénten 166 SD negeri antuk rombongan belajar utawi kelas sané kabungkah ring PPDB, warsané mangkin wénten 257 rombel. Raris indik daya tampung katah wilangannyané kantos 8.444 diri sisia. Asmara Putra, Bali Post.